êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang, găp djuê êpul mgăp khăp iêng kăp dŭm ih mơ̆ sang đŭng săp lội đêm rak ñu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei diih kâo, knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Si ngă, ñu ăl, ñu bi êmut êdi, ñu pia người thượng đứng lên vì công lý, drei ƀuh leh, msĕ snăn. Sa čô djuê ana Đêga drei kgŭ kơ klei kpă ênô, ñu mă leh hruê 11 mlan 6 thŭn 2024 msĕ snăn. Snăn si ngă kơ klei ñu mă anei, ñu lač lĕ jing pirat. Ñu bi mdjŏ hŏng hruê mtuh phao ti ala čar Việt Nam, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, dua xã Ea Tiêu hŏng Ea Ktur msĕ snăn. Snăn drei ƀuh klei anăn si ngă, snăn Êđê drei lač ñu kah kông knông dliê djŏ mơh. Ti Việt Nam ñu mdê mơh, ti ala čar Thái Lan ñu mdê mơh msĕ snăn. Snăn kâo ƀuh leh mtuh phao. Snăn kâo thâo mtam. Kâo blŭ YouTube, kâo srăng mâo mnuih iêu kâo leh, srăng mâo mnuih mplư kâo, bi lĕ kâo. Snăn kâo thâo êlâo leh, jing kâo thâo, kâo hmư̆ leh. Á Châu Tự Do brei ih răng hŏ, Á Châu Tự Do, Hà Nội, amâo djŏ ti Washington ôh ñu lač, amâo djŏ dih dih ôh. Kâo thâo yơh. Snăn leh mtuh phao. Ƀuh yơh. Kâo ñu lač. Čiăng blŭ hŏng ih, čiăng êmuh ih, kâo đài Á Châu Tự Do. Djŏ leh. Mơ̆ng anôk ih mă sô̆ kâo, mơ̆ng anôk ih thâo bĭt kâo, mơ̆ng pô anei ñu lač. Ih ƀuh yơh, kâo amâo lač anăn ôh. Ôkê. Leh anăn si ngă, kâo êmuh ih hŏ, kâo chất vấn ih wĭt lač. Pap mñai, kâo amâo thâo ôh, kâo lač, kâo amâo thâo klei anăn ôh. Si ngă ih amâo thâo lĕ, arăng dê arăng thâo, ih êmuh leh pô thâo anăn, kâo amâo thâo ôh kâo lač, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă. Ñu pia, kâo amâo lĕ bŭt kơ ñu ôh. Kâo amâo lĕ bŭt kơ ñu anăn tal sa jing Á Châu. Tal dua VOA lĕ dơ̆ng mơ̆ng čar Mi êdi mơh, kâo mŭt êdi mơh. Kâo thâo yơh jing klei mplư ñu pia. Yuăn lač ñu čiăng khai thác kâo. Ơ, kâo không hề hay biết. Si kâo thâo blŭ, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn yơh, kâo amâo thâo kâo lač. Leh lŏ dơ̆ng mơh ară anei dŏ Vũ Quốc Ngữ anăn, dŏ Y Pŏ Mlô anăn. Khai. Lač dah kâo Fulro ti Thái Lan, Y Pher Druê Fulro Thái Lan. Y Min Lur Fulro mơh, phung Fulro yua ñu ngă bruă. Kâo si kâo thâo kral ñu, ti kâo tuôm kết nối hŏng ñu, ti kâo tuôm blŭ, kâo amâo tuôm ôh. Ih ƀuh yơh kâo amâo thâo ôh. Snăn yơh, drei ƀuh hdră mnêč knŭk kna Cộng sản Việt Nam ya ngă. Ñu ƀuh ao kâo anei, anăn kâo anei mơh, leh Montagnard Stand for Justice mơh. Êpul anei ñu čiăng bi rai jing ih ƀuh yơh. Snăn, lu blư̆. Lu blư̆. Yêu cầu Vũ Quốc Ngữ knhal tuč. Arăng lač kơ ih, snei, snei, snei. Hlei pô ñu čiăng lač, ñu lač, ƀiădah yuôm kâo đăm tuôm quan hệ hŏng Y Pŏ anăn kâo lač kâo amâo thâo kral ôh, kâo amâo thâo ôh. Tơdah ih lač Y Pŏ Mlô kâo amâo thâo ôh, dah mnuih mkăn kâo thâo. Ƀiădah kâo ăt răng mơh, kâo ăt răng mơh. Tơdah si ngă ñu blŭ, si ngă bruă ñu ngă, kâo dlăng gơ̆ ñu pia amâo phù hợp hŏng pô, kâo kăn čiăng blŭ lei. Djŏ hŏng kâo mơh, djŏ hŏng hdră bhiăn kbŭt čar gŭm mơh kâo čiăng, kâo amâo čiăng ôh dŏ tă tăn anăn. Msĕ snăn kâo dê anăn hŏ, kâo amâo thâo ayŏng adei. Snăn yơh, ya ngă, ñu čiăng bi rai kâo. Ih ƀuh yơh, kâo ƀuh yơh. Ñu lač kâo blŭ, brei ñu ghi âm, leh ñu mđĭ. Pap mñai kâo amâo thâo kâo lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, tơdah ih blŭ si srăng jing. Ih ƀuh yơh. Dŏ ih amâo thâo ñu brei ih thâo, dŏ ih amâo ƀuh ñu brei ih ƀuh. Djŏ mơh hĕ, amâo djŏ ôh, snăn kâo ƀuh sa klei mplư. Kâo amâo čiăng blŭ mtam. Băm kơ Pŏ Mlô kâo kăn blŭ lei mơh. Kâo kết bạn, kăn kết bạn mơh. Kâo ƀuh hĕ ñu bình luận, kâo ƀuh hĕ nhắn tin, kâo amâo chấp nhận ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn drei răng snăk, drei răng snăk, ya ngă. Đêga drei mâo klei blŭ duê msĕ snei, Êđê lu čuăn Yuăn lu bŭt. Drei amâo dưi thâo arăng ôh. drei amâo dưi thâo arăng ôh. Tơdah drei lač drei ngă, drei ngă, drei amâo tuôm, drei amâo tuôm, dŭm anăn yơh. Tốt nhất. Ih ƀuh yơh. Amâo mâo klei lŏ blŭ lu ôh ñu pia dài dòng ôh kâo dê anăn. Snăn yơh kâo ƀuh ñu bi mdlưh mơai mtăm yơh mơ̆ng sa čô arăng mă leh hruê anei. Mă gơ̆ ti anei, mă sa čô ti čar Mi sa hruê anăn. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah bi ti čar Mi dih lĕ ñu hay hĭn mnêč luật nước Mỹ. Ih kâo drei ƀuh. Ih lač ñu ngă bruă anăn. Ti cuốn băng video. Leh si ngă ih mă ñu. Thâo blŭ ôh lah. Pô anăn luật sư mtam ñu iêu ih luật sư mơh. Dua dăng luật sư bi blŭ mă. Tơ mâo ih mă kâo ti bằng chứng. Ƀuh yơh, ênưih pui ñu dê ñu phat đĭ. Pô cáo buộc ih anăn lač ih bruă anei snei, bruă anei snei ti. Ih soh lah, ih ba đĭ arăng bloh. Snăn ñu phưi leh anăn. Bi anei lĕ jing nửa tin nửa ngờ. Ñu lač lĕ Việt Nam brei mă kyua sa čô pirate. Ƀiădah ñu djŏ mơh hĕ klei anăn amâo djŏ ôh. Ih kâo kah kông knông dliê. Ih ƀuh yơh. Ñu pia bằng chứng leh tê. Leh anăn si ngă mục sư ñu aduôn Beckman si ngă. Ñu ƀuh mtam yơh. Arăng brei một cái hồ sơ dày và dài ñu lač kâo tuôm ƀuh lu blư̆, nhắc lu blư̆ Yuăn lač. Chính phủ Cộng sản Việt Nam đàn áp ngược đãi người Thượng Tây Nguyên. Hồ sơ rất dày và dài. Ih ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Dŏ anei. Hmei amâo dưi ba wĭt ôh, aduôn Beckman anei. Tơdah ba wĭt hmei vi phạm vào điều 13 của Hiến chương Liên Hiệp Quốc. Ƀuh yơh, chống tra tấn anei. Ngược đãi anei. Tra tấn anei. Mất tích anei. Ih ƀuh yơh. Amâo dưi ôh, amâo dưi gao dŏ luật Liên Hiệp Quốc ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh, hlei mnuih knhâo, hlei mnuih thâo, hlei mnuih jhŏng kơ gŭ hưn. Si ngă. Ñu duah mnêč bi rai pô anăn mtam. Mnêč ñu yơh anăn. Kơ mưu mẹo ñu yơh. Ƀiădah amâo mâo ênưih ôh aduôn aê chấp nhận dŏ klei ñu ngă. Djŏ mơh. Snăn yơh, jih jang kâo tuôm lač leh. Ih dlăng ƀăng êgei kâo lač. Pô anei, êlâo leh anăn êdei ñu nao ti Canada, mô̆ ñu anak ñu. Ih kăp dlăng. Leh truh ti Canada, hồ sơ ñu anei lĕ jing ñu pia một cái hồ sơ chính trị. Djŏ dŏ hlăp lĕ ôh. Chính trị ti anôk ñu nao, jing ti čar Amêrik, bang North Carolina, ti Hoa Kỳ, ñu srăng lĕ pô anei hŏ. Ih ƀuh yơh, bang tị nạn chiến tranh. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă. Si ngă. Sa klei hêñ đuč. Hêñ kơ thế giới đuč. Tui si kâo thâo. Mnuih anei ñu dơ̆ng nao anôk Canada kâo tuôm lač leh. Yua ya ngă Canada. Arăng nhận ñu êlâo hĭn ñu nao ti Canada. Hồ sơ sổ sách ñu tinăn. Leh jih ti Canada, ñu dôk một thời gian ngắn, snăn arăng chuyển nao ñu ti čar Mi yơh. Yua ya ngă ñu či, ñu pia dŏ chính trị. Ih ƀuh yơh. Snăn chính trị lĕ, amâo mâo pô lŏ mgao kơ Hoa Kỳ ôh, kơ Mi ñu dê. Ih ƀuh Israel hŏng Hamas, hŏng Palestine. Hlei pô kna brei kơ ñu do Anh và Mỹ. Hlei bom knŏng phao tuang do Anh và Mỹ. Ih ƀuh yơh, dua čô anăn đuč amâo lu ôh. Liên Hiệp Quốc jhŏng nao blah mơ̆ng Israel, Israel đa anei anei. Arăng đa anei anei, Nga anei. Palestine anei, Irak, Iran anei. Iran kăn jhŏng nao ngă. Yemen kăn jhŏng nao ngă. Hezbollah kăn jhŏng nao ngă. Liban kăn jhŏng nao ngă. Israel hlua nao, hlua nao, hlua bom. Nanao, nanao. Băm kơ Syria kăn jhŏng nao ngă. Djiê leh tuh leh wăt dŏ kho vũ khí ñu. Dŏ chế tạo vũ khí Iran brei ñu ngă tinăn. Tuh leh hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Ih dlăng. Mi lĕ ñu ka brei ngă ôh, ih amâo dưi ngă ôh, leh ñu brei ngă. Amâo pô jhŏng ngă ôh, ih dlăng wĕ. Mdih si ngă, si ngă ih ƀuh, măt măt ñu ka. Snăn êdeh phiơr Israel nao mnah hĕ khua Ismail Haniyeh, bhul ti čar ñu djiê hĕ. Leh anăn đại sứ Iran ñu dôk ti čar Syria ñu mdăp brei čô anak Ismail Haniyeh, dua čô anak êkei ñu ƀuh yơh. Čô ñu pô lĕ, dua čô mơh pă čô. Đại sứ ñu lĕ sa, đại sứ Iran. Hlŏng djiê tinăn mơh blip klưh wăt sang digơ̆ gĭn. Ƀuh yơh. Snăn yơh, si ngă. Ñu blah ñu lač Israel, ñu blah mơh truh hruê anei hĕ. Ti mâo blah. Ñu čiăng blah tăm Mi nao tăm dŭm boh tàu hạt nhân, dŭm máy bay hạt nhân, pă boh nao tăm. Ling kahan dôk dôk prăp djăp tăm yơh. Tơdah ih khư Israel, hmei sẵn sàng blah ih. Lač êlâo leh. Nga ruai nao lač kơ Israel. Pap mñai kơ arăng, mdei wĕ. Mdei wĕ, ih ƀuh yơh. Snăn lah găp ni jih pul ah. Jih jang klei phung jhat, phung ƀai bi răm bi rai drei. Ka truh mmông. Truh mmông ñu mčah klưh mtuh dlưh rai. Si ƀuh hruê anei, truh hruê hao hao Israel plĕ bom blŭng dlưh ƀlĕ êa păt ai. Ih ƀuh yơh, Israel thâo tăm ti trại Jenin anăn phung dŏ con tin leh anăn mnuih ñu dŏ Hamas anăn, ƀơi anăn. Plĕ ƀơi anăn yơh, amâo lŏ thâo ôh. Djiê mčah dlưh jih tăm yơh. Ƀuôn sang dŏ Hamas anei ƀuh yơh. Snăn lah, snăn yơh jih jang klei phung jhat, phung ƀai, ñu srăng răm rai, ñu srăng đuĕ msĕ asăp pui, ñu srăng đuĕ msĕ drăng angĭn puh, snăn ka truh hruê. Kơ drei ăt msĕ mơh gơ̆ ti anôk đuĕ, ih dlăng wĕ. Ăt msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh. Yuăn klin anei, kâo lač leh, ñu jih mmông leh, ñu amâo lŏ mâo mmông ôh. Snăn yơh, ih kâo, drei bi hmăng snăk. Kơ Yuăn klin dlưh rai leh ih kâo, drei kăp dlăng msĕ si kâo lač. Sa čô anak Đêga čiăng drei arăng krư̆ đăl. Êlâo dih, pơ čar Canada ñu dih ñu nao, ih kăp dlăng. Pap mñai ñu Yuăn klin ñu amâo dưi mă ôh. Liên Hiệp Quốc lač leh, Mi lač leh, tar lar čar rŏng lăn arăng lač leh, ñu amâo dưi mă ih kăp dlăng. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo jih mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Hnŭk ênang.